Ini saya akan coba ganti hard disk all-in-one PC merek HP, serinya itu Pavilion. Dapat dilihat di belakang di sini. Kelihatan nggak ya? Di sini. Ntar saya tunjukin di bagian di sini. Nah, di sini HP Pavilion. Nah, jadi sekarang mari kita bongkar ya. Pertama-tama unit ini mesti dibalikin begini supaya aman. Nah, bautnya itu di sini satu dan di sini satu. Hanya ada dua baut di sini untuk all-in-one PC tipe ini. Jadi mari kita buka. Baut ini tidak, kalau ini saya coba lepas sih nggak bisa ya dari casingnya, karena di bawah ada kuncian. Jadi baut ini nggak bisa dilepas, hanya bisa dibuka. Kita udah buka nih, jangan lupa ada USB apa semua dilepas dulu. Nah, setelah dibuka ini sebagian udah terbuka. Nah, sebagian yang belum, kita gunakan ini untuk membukanya. Dapat dilihat ini yang belum dibuka. Dibuka dulu. Setelah itu di sisinya yang satu lagi juga sama, juga dibuka. Oh, ternyata sudah dibuka. Nah, ini tinggal kita lepas. Nah, kesampingan dulu. Oh, jatuh. Harddisknya itu ini. Nah, jadi kalau mau ganti tinggal buka ini, tinggal disorong, sudah bisa ganti. Nah, ganti harddisknya itu gampang ya. Di sini ada 4 buah baut, tinggal dilepas kemudian dikeluarin. Setelah udah diganti, sama cara masukinnya, posisinya ininya di bawah. Kemudian ini ada knob untuk di sini. 1 2 3 4. Ini dengan di sini. Jadi masukinnya juga mesti ada feelingnya. Nah, kemudian disorong agar port SATA dan powernya masuk. Nah, kemudian dikunci kembali. Sekian cara ganti hard disk. Setelah itu tinggal ditutup casingnya. Tinggal ditutup, di stacking, kemudian dikunci. Udah selesai. Sekian videonya,
Semoga bermanfaat.